Kan taksa damnak caah a herhmi ah khin kan ei kan dingmi ti le rawl zong si. Kan pum zong hi amah le ningcang tein zohkhenh thiam le dawh thiam hi a hau vemi si. Mah caah kan pum chung um rianṭuan cio ning ah theih a herh dingmi pawl kha a tanglei bantuk langhter ka duhmi a si. Khanda nayi kan ti ko lai Kawl holh in cun. Zingka 5 le 7 kar ah khan kan pawpi chung ummi zung le ek pawl lengchuah an duh cang a si ti a si caah ti tampi ding nu in zunput kal a ṭha. Zingka 7 le 9 karlak ah kan pawpi rianṭuan a ṭhawn bik caan a si caah nikhat chung kan ei dingmi ah vitamin ṭha bik vitamin a tam bikmi a ummi vitamin um bikmi kan ei piak ṭha ti si. Chunlei kha le zanlei pakhat kar ah khi kan lungthin nih na lung a lo deh chin na lung rian ṭuan lio caan a si caah mah khakha chuncaw te na kan ei khawh ah khan ding piak a ṭha. Chun nu pakhat le pathum kar ah khin chungri u ting u maw rianṭuan lio caan si caah khan thilri cawi thilri a rit tukmi thilri cuai lo awk a ṭha kan i ralrin a haumi si. Zanlei pathum ah le 5 PM cu kan zung in kan pum chung a ummi thurhnawm pawl a hlonh lio caan a si caah ti tampi din a ṭha. Zanlei 5 le 6 PM kar khi zanriak ei a ṭha. Tlai nu ei ah khan zanriak ei lo, tlai nu ah zanriak ei lo a ṭha. Zeiruang ti si ah a sa ci kan pum nih khan exercise tuah ti lo caah khan a sa ci kho ti lo. Zanlei 3 le 7 PM kar khin coka rian a ṭuan lio can si. Cun zan 10 le zingka 5 karlak khi ihpiak khawh hi kan pum nih a duh ve ti a si. Zan 11:03 ah khin kan thin nih a te rian a ṭuan lio caan a si caah 11 nai nya seṭanai ah khan a tlai bia ti a ṭha. Mah nu a tlai nu ah kha cun kan thi caah ṭha ti lo a si. Zingka 3 le 5 kal ah khin cawh a suh rian ṭuan lio bik caan si caah khan zinglei 5 tiang cu miku cim tein i har ti hi mah hi kan pum ngandamnak caah khana nayi kan theih a herhmi mah hi chim ka duhmi si.